kaulâ bân panjhennengngan menjadi orang yang senang kepada Allah, senang kepada Rasulullah, lebur asholawat, seneng dâ' ka para bâlli-bâllina Allah, maka Allah bakal memberikan pertolongan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Saè ta' saè? Terros sè nomer 2, para rabu sè molja, ayo jâgâ pola tèngka. Ayo jâgâ akhlak kaulâ bân panjhennengngan. Ayo jâgâ kalakowan kaulâ bân panjhennengngan. Okelah panjhennengngan lebur asholawat. Okelah panjhennengngan lebur adzikir, lebur asholat, lebur apasa. Tapè sènga' kalakowanna jhughân apowasa, tèngkana jhughân asholawat, kalakowanna jhughân istighfar. Warahmatullahi wabarakatuh. Ubur-ubur makan lele. Jawaban salamnya kurang kompak, Le. Nèka ma' kosong pon dhi'-bâdhi'na rammè. Torè èolanga sakalèyan aghi', jâwâb pakompak bân parammè ghi. Sè jâwâb salam èdu'aaghiyâ mandhâr samoghâ ceppet soghi. Oh, bânnya' sè du'a soghi. Teppa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bârâmma soghi, yu? Iyâ, lako. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad, an-nabiyyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, sholatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para kiyaè, para tokoh masyarakat sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong kalabân ta' mengurangi rasa hormat kepada para beliau sadhâjâ, sè kasadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Ta' katèngghâlan Bapak Dewan kita, Bapak Haji Hanafi sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, Raisul Qaryah, Ibu napa Bapak? Ibu Kepala Desa sè jhughânan dhân kaulâ hormati, Jam'iyatul Hadrah sadhâjâ, jemaah rutinan sholawat nariyah bân khatmil Qur'an, sè kasadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka untuk mengawali perjumpaan di malam sa'at samangkèn, ngèrèng kita haturkan pojhi bân sokkor kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèan yang Allah berikan dâ' ka kita sadhâjâ. Abâ' tanpa meminta kepada-Nya, abâ' èparèngè sehat sareng Allah. Tanpa meminta, abâ' tettep èparèngè kowat, èpabânnya' rajhekkè, bahkan di malam sa'at samangkèn kaulâ bân panjhennengngan diberikan kesempatan oleh Allah kaangghuy bisa hadir dalam acara rutinan sholawat nariyah yang kita selenggarakan bersama. Moghâ-moghâ lèngghina kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ salastarèna acara ka'dinto dâpa' ka compo', moghâ-moghâ èsapora'a dhusa-dhusana sareng Allah. Moghâ-moghâ pagghun èpasèhata sareng Allah. Moghâ-moghâ terros ètambâ'âna iman abâ' dâ' ka Allah. Amin, ya rabbal. Kemudian sè nomer dua, para rabu, sholawat ma'assalam. Mudah-mudahan senantiasa tettep kaator dâ' ka Nabi sè palèng mulya, Nabi sè palèng agung, api'-api'è manongsa, yaiku Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, panjhennengngan katemmo ka kaulâ, kaulâ katemmo ka panjhennengngan neng è kennengngan ka'dinto ampon tello. Ra-kèra sampèyan ta' bosen ka kaulâ? Enggak, elu takut bosen sama gua. Alhamdulillah, mon tadâ' bosenna, kita bertemu karena Allah, kita bersuah karena Allah, kita palèman dhâggi' karena Allah. Moghâ-moghâ terros èpapolonga ghu-lagghu paghi' sareng Allah neng è sowarghâna. Amin. Allahumma. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, cè' ontongnga kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ anèka èpabâdâ sholawat nariyah secara rutin sabbhân bulân, èngghi napa èngghi? Èngonjhângaghi kèyaè, èngonjhângaghi muballigh, èngonjhângaghi ulama, masyaallah, luar biasa. Kèng kaulâ bânnè ulama, bânnè kèyaè. Napa? Kèra mo' sagoro. Berkat atas dukungan para ajunan sadhâjâ, terutama Bapak Hanafi, para rabu sè molja, sè selalu nyeppoè, sè selalu semangat atas bâdâna rutinan sholawat nariyah ka'dinto. Moghâ-moghâ kalabân terlaksananya sholawat yang kita istiqomahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâri parèngana ontong sadhâjâ. Pak Hanafi, moghâ-moghâ èpalanjhângnga omor sareng Allah, èpasèhata sareng Allah. Kita sadhâjâ jhughân mandhâr samoghâ noro'a rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehidupan manossa ka'dinto, para rabu, silih berganti. Kadhâng dâlem kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bahagia, bhunga, senneng, saè ta' saè? Terkadang dalam kehidupan kaulâ bân panjhennengngan nèka, para tan-tarètan, sossa, bingung, binangun, rèkong, otang bânnya', senneng ta' senneng? Bâ' kodhu senneng. Karena manusia tidak akan bisa menetap dalam satu kondisi. Manossa kabbhi pastè akan menemukan dan menjumpai dalam kehidupannya paè' bân manis dâlem kaodi'ân. Pastè ghânèka. Ta' kèra ten pos kaulâ bân panjhennengngan ros-terrosan èparèngè ontong ghi napa èngghi? Orèng adhâghâng bhâi, ta' kèra terros ontong, pastè orèng adhâghâng pastè katemmo ka rogi. Dhâddhi ta' kèra terros rogi, sabbhâr narèma bân nangghâma terros adhâghâng, dhi-budhina pagghun dhâri rogi bhâkal ontong. Nèka para rabu. Ta' kèra dâlem kaodi'ânna manossa sossa terros. Ta' kèra dâlem kaodi'ânna manossa bhunga terros, sossa bân bhunga nèka akan selalu kita rasakan sabbhân otabâ salama kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è dhunnya. Sobung bhunga ros-terrosan, sobung sossa ta' aangghân. Sobung bhunga ros-terrosan, sobung sossa ta' aangghân. Sobung sè ta' nyèp-cèpa, paè' manis panèka sossa. Sobung sè ta' nyèp-cèpa, paè' manis panèka sossa. È dâlem potterra zaman, abâ-obâ kabâdâ'ân. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi pastè nyèp-cèp para rabu. Paè' manis pastè nyèp-cèp dâlem kaodi'ân, Pak. Iyâ, sa'at satèya raddhin. Masya Allah. Èpaglowing bân iyâ. Èpamolus bân iyâ, èparo'om bân iyâ, jhâjhâl dhila towa. Kèro, yu. Paglowingnga terros. Ta' kèro. Panjhennengngan lambâ' sè ghântheng. Panjhennengngan lambâ' sè ghâghâ, panjhennengngan lambâ' sè koko, sè kowat, ghighi bâdâ kakabbhi, jhân towa, jhân towa, èlang ghânthengnga, Kang. Ghighi molaè othèk, bahkan kadhâng karè tello'an likulnya. Apa ta' apa? Nyèp-cèp kabbhi, ta' kèra ta' nyèp-cèp. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka è sa'at kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ teppa'an bhunga, teppa'an bahagia, teppa'an èparèngè ontong, sènga' ghânèka ujiyân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopajâ abâ' arapa ta' loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna bânnya' orèng sa'at samangkèn ka'dinto san èpabhunga, san èpabahagia, ekonomi èpalancar, èpabânnya' pèssèna, tapè loppa dâ' ka Allah. Bânnya' ta' bânnya'? Oh, mon dhila sossa. Oh, mon dhila sossa orèng, èngako kabbhi ka Pangèran. Oh, kaka' tan-tarètan ghâlâ-ghâlâ, mon teppa'an sossa, enga' ta' enga'? Enga'. Bhuto partolongan, bhuto ka tatangghâ, bhuto ka tarètan. Tapè è nalèkana abâ' jaya, nya' pèssèna, soghi, ka tarètan. Èsapa ngo'-marongo', bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng polana tarètanna mèskèn, ta' èako jhâ' tarètanna bâdâ ta' bâdâ? Sapa'an? Sampèyan bân kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka è nalèkana kaulâ bân panjhennengngan sossa, è nalèkana kaulâ bân panjhennengngan binangon, è nalèkana kaulâ bân panjhennengngan bingung, ra-kèra bhuto ta' bhuto partolongan? Korang kompak, bhuto ta' bhuto partolongan? Bhuto, kan? Lebbi-lebbi partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna pertolongan Allah yang amat dekat dengan kita. Ala inna nasrallahi qarib. Ingatlah bahwa pertolongan Allah anèka sangat dekat. Ghi napa èngghi? Pertolongan, para tan-tarètan. Pertolongan Allah èkabhuto bân kaulâ bân panjhennengngan. Cèngcongan orèng nèka lalai dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhir apa yang terjadi? Ta' ètolong sareng Allah. Karena anapa? Karena kita banyak loppana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' ka padâ manossana, karena abâ' anèka kan kabbhi manossa, ghi napa èngghi? È bâbâ manossa napa bânnè? Ah, ma' tadâ' sè amonyè, ma' kabâtèr. Kok mè' teppa' ka apa? È bâbâ nèka sè muslimat manossa napa bânnè? È attas manossa napa bânnè? Mon manossa padâ manossa, kira-kira bhuto napa enten dâ' ka padâ manossa? Bhuto. Ta' kèra ta' bhuto, positif. Anapa para rabu? Karena adâ' manossa arèya super kuat, tidak ada manusia yang super hebat, tidak ada manusia sè ta' bhuto pertolongan antara manossa sè laèn. Kabbhi sè hebat, kabbhi yang lebih, kabbhi yang kuat pasti memiliki kelemahan. Bân sè lemah bukan kemudian kita remehkan. Bân sè lemah bukan kemudian tidak kita butuhkan. Tapi yang lemah, para rabu, itu pasti juga memiliki kelebihan. Yang memiliki kelebihan punya kelemahan, yang punya kelemahan pasti andi' kalebbihan. Enga' kaulâ bân panjhennengngan, kang-kakang, andi' sapèda motor rosak. Maka è nalèkana sapèda motorra rosak, mon ètompa' ghu'-ongghu'ân, misalkan. Kèra-kèra panjhennengngan bhuto ka bingkèl napa ta' bhuto? Bhuto, iyâ, mon bisa mateppa' dhibi', iyâ, bukka' kèng dhilâ masanga ta' tao. Jhân tamba rosak napa jhân tamba teppa'? Jhân tamba rosak. Maka kaulâ mon andi' sapèda motor rosak, maka bhuto kaulâ bân panjhennengngan ka bingkèl. Makkè la bâ'na kaya, makkè la bâ'na soghi, ta' kèra bisa mateppa'. Mon ta' andi' èlmona, ta' kèra bisa mateppa'. Tapè karna abâ' ka'dinto para rabu sè molja, andi' cèr-ancèr, oh, orèng bingkèl rowa tao. Oh, orèng rowa tao mateppa'. Maka entar kaulâ bân panjhennengngan ka bingkèl. Untuk napa? Untuk mateppa' tang sapèda motor sè rosak. Bhuto ta' bhuto? Bhuto, para rabu. Enga' yu-yu terro aghâbâyâ compo' sè mapan. Terro aghâbâyâ compo' sè bhâghus, tingkat enga' balai dhisa, lantai enga' balai dhisa sè soghâ nèka. Ra-kèra kaulâ bân panjhennengngan abângona dhibi' napa nyoro orèng? Napa kèra-kèra kaulâ bân panjhennengngan abângon dhibi' napa mènta tolong ka orèng? Mènta tolong ka sapa? Ka tokang. Iyâ, mon ta' endâ' ka tokang, bângon dhibi'. Kèng coma tao panjhennengngan aghâbây lolo. Tao panjhennengngan aghâbây bessè kaangghuy coran. Tao panjhennengngan ka'dinto nyemmèn. Iyâ, mon ta' tao, mara atatolong dâ' ka orèng sè tao. Bhuto ta' bhuto? Akhèrra kaulâ bân panjhennengngan makkèya kaya, makkèya soghi, pagghun bhuto ka tokang sè ta' andi'. Ghi napa èngghi? Nèka para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bân panjhennengngan songkan, kaulâ bân panjhennengngan sakè', maka sa'at sakè', posang ta' posang? Posang ta' posang? Bingong ta' bingong? Ta' osa sakè' laèn napa? Ècapo' tel-ghâtel bhâi, mormor ta' mormor? Mormor. Tel-ghâtel bâdâ è. Ya, tel-ghâtel bâdâ è. Kompak. Tel-ghâtel bâdâ è. Tel-ghâtel bâdâ è. Tel-toko, tel bâtel karo ola, bânnè. Cellak kan bâtel karo ola. Obâ posang, Pak. Èpabingong, èpasakè' kaulâ bân panjhennengngan. Maka pada saat kaulâ bân panjhennengngan songkan, ra-kèra kaulâ bân panjhennengngan terro bârâs ta' terro bârâs? Terro bârâs ta' terro bârâs? Terro bârâs, Pak. Sèngghâna kè'-cèthak entar ka dokter, la bhuto abâ' ka dokter, ngoca' ka dokter, "Pak Dokter, jhân kaulâ tello arè, bhâreng jhân kaulâ, Pak Dokter, sakè' cèthak, nyo'on sontèkkaghi." Ngoca' sè dokter, "Sontèk kanan kiri, vitamin bân sè laèn, cèddhudhân saarè, jâgâ tèdung." Saè ta' saè? Saè. Sèng coma bânnè dokter sè mabârâs è nalèkana sakè'. Abâ' melalui pelantara dokter èpabârâs bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' entar ka dokter, entar ka kèyaè. Ènyo'on du'a ka kèyaè, entar ka tabib, entar ka paghurun, bânnè dhukon. Dhukon, dhukon lalakon. Dhukon nèka kan ampo'an, oh, ampo' capo'. Oh, nèka roma bârâ' la tokaran, deh. Entar ka kèyaè, entar ka tabib, entar ka orèng sè andi' kalebbiyan, anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, kèng teppa'na entar, iyâ, pateppa'. Orèng mon mènta tolong, nèka kan kodhu teppa', ghi napa ènggi? Ma' bâdâ orèng mènta tolong sombong. Ma' bâdâ orèng mènta tolong ko-mangko. Ma' bâdâ orèng mènta tolong ta' napa nyamana, ta' ngangghuy tèngka. Orèng mon mènta tolong ka orèng, jâgâ tèngkana, jâgâ akhlakka, tersenyum. Ngangghuy pola tèngka, ngangghuy akhlak, senneng sè nolonga. Ghi napa ènggi? Iyâ, mon mènta tolong bân saromban, sè la sombong. Polana Pak Kèyaèna, Pak Ustadta, Pak Ghuruna, oh, ta' songko'an, oh, la ècalè. Padahal abâ'na mènta tolong, maghi' lè-nyalè, mènta du'a, padahal intina abâ' terro bârâs, lèbât du'ana para ustad, para kèyaè, kèng abâ' ngènyè' ka kèyaèna, abâ' bersikap ta' mapan ka kèyaèna, abâ' bersikap ta' bhâghus ka ustadta, ra-kèra ètolong ta' ètolong? Ta' ètolong, èparèng ngormadhi. Ngampèyan ngènjhemma pèssè ka kaulâ. Pateppa'na ngènjhemma pèssè sombong. Eh, jhâ' pèssèna ka bâ'na. Jhâ' andi' kapentingan kok, ini. Dibâri ta' tao ngènjhem kok, jhâ' bânnya' pèssè kok. Iyâ, satèya nèka la bhuto, kok terro ngènjhem ka bâ'na. Ngoca' kaulâ. Alasan nèka sè èpamèkkèr nèka. Ta' langkong, Kè. Kok ta' bisa mènjhem, Kè? Andi' otang kèya kok, Kè. Ollè ta' ollè, Kè? Ta' ollè. Tapè coba mon teppa' jhâ' ngènjhem, ta' langkong, Kè. Assalamualaikum, sè ghântheng. Iyâ. Kaulâ todus ongguna ka sampèyan, Kè. Bâ, anapa, Na'? Anu, Bu, kaulâ andi' kapentingan, Kèyaè, mendadak. Bâ, ponapa? Anu, kreditan ka'dinto 2 bulân ta' majâr. Bâ, maksodda, ngghi ngènjhâma ka sampèyan, sakasèra polè kaulâ mènta ka sampèyan. Duh, abukka' atè kaulâ. Bhuto bârâmpa. Ghi langsung. Ompong bâdâ kaulâ. Ghi, ta' sanya'-bânnya'. 50 juta ghuli kèya, mayu bânnya'. Tapi kan pas abukka', anapa? Karena akhlak, karena bagus, karena mapan. Orèng mon bhuto pertolongan berarti apes, yu. Coba, ketika kaulâ bân panjhennengngan minta tolong, apes ta' apes? Apes, Pak. Berarti kita tidak punya kelebihan, berarti kita tidak bisa mengatasi persoalan dan permasalahan. Sehingga minta tolong dâ' ka Allah, minta tolong dâ' ka para kèyaè, kaangghuy nyo'onnaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka è nalèkana kaulâ bân panjhennengngan mènta'a tolong ka pasèra'a bhâi, ka manossa sèra'a bhâi, kènè'a, mèskèna, budhuwâ, rèng ta' andi', orèng alèm, kèyaè, pasopan è nalèkana mènta tolong, patatakrama è nalèkana mènta tolong, mellè ollè pertolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' kaulâ bân panjhennengngan sebagai manossa, sobung manossa sè ta' andi' masalah. Tadâ' manossa sè tentrem ayem, kecuali orèng-orèng sè iman ka Allah, atèna sè koko ka Pangèran, atèna sè mellak ka Pangèran, atèna sè asambhung ka Allah, atèna sè kennal dâ' ka Allah. Tapè mon bâ'-abâ'ân kaulâ bân panjhennengngan, odi'na abâ' neng è dhunnya, setiap manusia pastè andi' masalah. Antara lakè bân binè, bânnya' masalah. Billahi bânnya'. Iyâ, toju'-toju' saat satèya nèng songko, asilan ini ta' temmo, yâ. Apa boleh rowa, wah, iyâ. Aduh, kadhâng mèbiri WC, bina jago mi ibu, billahi ngajopok. Yâ, seminggu, seminggu sejuta, bah, ya Allah. Miwati, apa roh kopi, aku sayang banget sama kamu. Mon sajuta. Mon sagâmè' èbhu, Miwati, cowok, tapi aja malolo, ngakana, minta sing mewah-mewah, jadi kami dapat jual, tapi sagâmè' èbhu, cowok, tapi makan sandal lah. Komat ta' komat? Ini masalah, tapi. Pejabat, jadi jabatan, masalah ta' masalah? Masalah. Mempertahankan jabatannya agar tetap menjadi pejabat, masalah ta' masalah? Masalah. Panjhennengngan raddhin, panjhennengngan glowing, panjhennengngan èngghi mulus glowing, masalah ta' masalah? Mempertahankan untuk terus-menerus glowing, bukankah butuh biaya? Masalah ta' masalah? Masalah. Tadâ' sè ta' masalah nèka, masalah kabbhi. Panjhennengngan sa'at samangkèn odi', bânnya' pèssèna, bânnya' dhunnyana, masalah ta' masalah? Masalah. Napa sè èkatako' dhâri? Tako' mèskèn, tako' ta' andi'. Teptep kaulâ bân panjhennengngan atako' sèyang arè sabbhân malem. Masalah ta' masalah? Masalah. Dhâddhi, mon terro kaulâ bân panjhennengngan terro ta' andi'â masalah, yu-yu sè bâdâ è bâbâ, kang-kakang sè bâdâ è attas, terro ta' andi'â masalah, iyâ matè dhuli, la. Engkobhur sabâ' neng kobhur, tanya'aghi bâdâ masalah, ta' ghuli, arapa matè tadhina. Ta' bisa nyapa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng coma masalah yang terjadi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan para rabu, pasti bâdâ solosinya. Kunci otabâ gembok tidak akan dibuat tanpa kunci, masalah ta' kèra bâdâ tanpa solusi. Ghuru aghâbây soal karna ghuru la tao jawabanna. Pangèran aberri' persoalan, permasalahan karna pon andi' solosinya. Bânnè omba'na sè rajâ, Kang, tapè paraona sè terlalu kènè'. Bânnè masalana sè rajâ, tapè atèna sè terlalu copè', mangkana andi' atè palèbâr, èssè'è iman ka Allah. Dina ma' masalah rajâ, dina ma' masalah taghâr lèbâr, tapè atè iman dâ' ka Allah, masalah sè rajâ dhâddhi kènè'. Lah, terros napa koncina mon kaulâ bân panjhennengngan terro hilanga dhâri parsoalan, terro tentremma dhâlem parsoalan, terro èangkèsa dhâlem masalah? Sèttong koncina nèka sabbhâr. Wah, abit. Sèttong koncina nèka sabbhâr. Abâ' ta' bisa mon ta' sabbhâr. Ollè partolonganna. Sabbhâr narèma nangghâma atas paparèngnga Ghustè Pangèranna. Karna manossa rèya pèra' dhârma ngalakon. Manossa nèko ibaratè wayang kulit, dhalangè nèko Ghustè Allah. Nyamana bhâjâng kolè' bisa agerrak karna bâdâ dhâlem. orèngnga, napa dhâdhâ sabbhâr abâ' dâ' ka Allahu Ta'ala. Insyaallah bhâkal saè kaodi'ânna. Ngèrèng la ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul wa'dil amin. La ilaha Bâri'na jhâi. Samangkèn dhilâ ènom takerjhât kèlo. Ternyata aèngnga ambu jhâllu. Iyâ, pon Pak Dewan. Jhân ghulâ. Apa kilo jhân ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Maaf, pakai. Din, ampon. Biar mon terro kilo ghi, mah, ta' osa mandi, tello arè. Siap, Pak, paling cepat. Kilo ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka napa ca'na sè ghellâ', mon kaulâ bân panjhennengngan terro langghengnga, apa yang harus kita lakukan dalam menghadapi persoalan dan permasalahan? Èngghi ka'dinto sabbhâr narèma bân nangghâ'. Pasabbhâr, Pak. Karena sabbhâr nèka, para tan-tarètan, adalah alat sopajâ'â kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ollè patolongnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wasta'inu bis sabri was shalah." Allahumma shalli ala Muhammad. "Wasta'inu bis sabri was shalah." Jadikanlah sabbhâr bân sholat dhâddhiyâ lantaran pètolong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon sabbhâr bhâkal dhâddhi kakasèna Allah. Orèng mon sabbhâr bhâkal èkasareng bân Allah. "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya, oh, Allah beserta orèng-orèng sè sabbhâr. Sabbhâr nèka padâna pajung. Sabbhâr nèka, para tan-tarètan, ta' akan bisa menghilangkan masalah, ta' akan bisa. Empèyan bânnya' masalah sabbhâr, masalah ta' kèra tadâ'. Mangkana can pepatah kora. Payung itu tidak akan menghilangkan hujan, tapi dengan payung kita bisa melewati hujan. Masuk tak masuk? Sabar tidak akan bisa menghilangkan masalah, tapi dengan sabar kita locer melewati masalah. Dhâddhi ta' kèra èlang pagghun masalah. Tapè kalabân atè sè sabbhâr, dhu, abâ' èparèngè narèma bân nangghâma. Kalabân sabbhâr atè èparèngè tennang. Atè èparèngè jumenneng. Atè èparèngè lomanjhâr. Masalah bâdâ, tapè atè tennang. Saè ta' saè? Arèng andi' otang bânnya', tapè atè èpatennang. Saè ta' saè? Bâdâ orèng andi' otang, Kang, tapè atèna ta' tennang, araddhâ' billahi matè. Bânnya' ghun. Bâdâ sè aracon sampè' ngènom Baygon. Dia putus asa, "Ah, adâ' iyâ nyombâi ghulâ. Dinah ra la, engko' odi' la rajâ otang dâ' iyâ. Dâssa engko' ètabâng orèng, dinah engko' nyorkepan neng dinna'. Ngènom bhâi ghun, akalbu matè, Pak." Posang ta' posang atèna? Korang sabbhâr, para rabu. Tidak ada masalah yang tanpa solusi, pasti bâdâ solusinya. Kèng coma kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang putus asa. Ella jhâ' putus asa bâ'na, yu. Abhâktè ka Pangèran, anyo'on ka Pangèran. Mon orèng ghi' endâ' anyo'on ka Pangèran, "Ud'uni astajib lakum," maka du'ana bhâkal ètarèma sareng Allah. Amin, Allahumma. Ngampèyan lakèna matè, tinggal pasabbhâr. Lakè matè, taghâr nangès, taghâr ngorbis-ngorbis, "Dâ-bâdâ, mangko adâ' lakè la matè, yu." Bâri' jârèya nyaman entar ka bungku karsè, entar dâssa' namoy ma' marè molè temmo tèdung, dila kalakowanna jâgâ, wa ta' ghuli ghârâ, yu. Aduh, bârâmma, ya. Ngoca' Mbah. Ina, apa, apa, ina, assalamualaikum. Ngoca' nangès, mana jârèya, mana dina. Jârèya kan lakè, nyarè bulâ nèka, mana, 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 Pak. Mangko èsoro lakè, lakèyan manolong. Ngènè lagi. Wah, kèya napa? Mata gerencana ghâruwa. Sudahlah. Karena nyawa kita sudah ditentukan oleh Allah. Kapan kita akan mati, kapan bilâ ghulâ èdhâbu, bilâ sè abâliyâ ka Allah, semuanya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon nangès, sapa ghun nangès? Ka ghulâ nangès, iyâ, mon bâbinè matè. Wong ghun bisa galau ghulâ 1000 taon. Bâdâ polè ghâruwa sè matabâr mah kèraddhin, belum tentu sikap dan sifatnya sama dengan istri saya. Makanya lo lebih baik bertahan sama suami lo yang sudah diketahui sifat dan sikap, karakter, kekurangan dan kelebihannya, daripada menerima orang lain tampan, ghântheng, soghi, kèng karakter bân sifatta ghi' ta' ètemmo, betul? Jhâ' tao pas panjhennengngan narèma sè soghi, pas mo-temmo ta' ètemmo abinè duwâ'. Narèma sè kaya, narèma sè soghi, sè ghântheng. Adâ'. Èdina selingkuh. Posang. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, maka dâri ka'dinto, para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada jalan lain dalam menghadapi semua persoalan selain abâ' nèka aghântong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' ibadah, pabânnya' ibadah, ngalakonè ibadah, ngalakonè kabhâghusân, ngalakonè kasaèan, asholawat, istighfar, adzikir ka Pangèran, malè lorghâ dâlem kaodi'ân, èparèngè sholawat, èparèngè dzikir aurad, èpamaos Al-Qur'an, sopajâ abâ' nèka semma' ka Pangèran. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Bersama. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Sholawat. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kalabân abâ' nyambhung atè ka Rasulullah, nyambhung atè ka ghuru-ghuru, nyambhung atè lèbât para ulama, nyambhung atè lèbât orèng-orèng sè soleh, pola dhâddhi lantaran èkasokanè sareng Allah. Allah kasokan napa bhunten ka orèng wali? Ma' sakonè' sè ajâwâb. Coba kaulâ terro tanya polè. Allah kasokan napa bhunten ka orèng wali? Allah senneng napa bhunten ka ulama? Allah senneng napa bhunten ka orèng soleh? Berarti orèng soleh, orèng wali bân ulama nèka èkaleburi bân Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan semma' dâ' ka orèng sè èkaleburi bân Allah, ra-kèra noro' èkaleburi kèya napa bhunten? Noro', kor jhâ' tanoro'. Mon tanoro' berarti rumah sakit tabu'. Ollè kapèlowan kèya para rabu sè molja. Bungkon. Iyâ, mon kaulâ bân panjhennengngan lo' patè senneng ka sè neng-sennengngè bân Allah. Kanjeng Nabi kasennengngè bân Allah, kèng abâ' lo' aèbâr ka Rasulullah. Ollèya cintana Allah dâri ka'emma, jhâ' "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Èpakon noro' Kanjeng Nabi, èpakon lebur ka Kanjeng Nabi, èpakon senneng ka Kanjeng Nabi. Tadâ' Kanjeng Nabi warasatul anbiya nèka ulama, èpakon palebur ka ulama, èpakon pasenneng ka ulama, sopajâ abâ' èkasennengngè, yuhbibkumullah, èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho, nèka para tan-tarètan sè molja, mon pon kaulâ bân panjhennengngan menjadi orang yang senang kepada Allah, senang kepada Rasulullah, lebur asholawat, senneng dâ' ka para bâlli-bâllina Allah, maka Allah bakal memberikan pertolongan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Saè ta' saè? Terros sè nomer duwâ', para rabu sè molja, ayo jâgâ pola tèngka. Ayo jâgâ akhlak kaulâ bân panjhennengngan. Ayo jâgâ kalakowan kaulâ bân panjhennengngan. Okelah panjhennengngan lebur asholawat. Okelah panjhennengngan lebur adzikir, lebur asholat, lebur apasa, tapè sènga' kalakowanna jhughân apowasa, tèngkana jhughân asholawat, kalakowanna jhughân istighfar. Ini paling banyak mangkèn, "Astagfirullahaladzim." Bâdâ orèng mandi, cornè. Astagfirullahaladzim, bâdâ emma. Astagfirullah, sè teppa'na nompa' sepeda motor neng è lampu mera. Run, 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 goncengan padâ towanan. Oh, omor 50. Pas temmo akutè' sè budi. "Kè, apa? Oh, lampu mera." Oh, halus. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, kèng buka. Makin banyak. Mon astagfirullahaladzim, apa bagus para tan-tarètan, kèng abâ' ta' bisa mengendalikan nafsu, abâ' ta' bisa mengendalikan maksiat. Astagfirullahaladzim, kèng apa aca-aca'an jhubâ'ân tatangghâ. Astagfirullahaladzim, iriyan bân dengkiyân ka tatangghâ. Astagfirullahaladzim. Yang dimaksud abâ' sapora ka Pangèran, yang dimaksud abâ' tubu nasuha dâ' ka Allah, yaitu pindah dari perbuatan buruk menuju dâ' ka perbuatan sè menenget-nenget. Kaulâ saporana, Ibu, ka mattowa. Ih, nyompo-nyompo, Bu, saporana ta' langkong ka'dinto bânnya' sala. Ollè samènggu sertifikat ta' èpaghâdhi. Mara èpaghâdhi sertifikat ta' mattowa. Asapora polè, Bu. Kaulâ ra Rencana samènggu aghi' sè nyerra'a ka panjhennengngan, kèngan ka'ènto ghi' anu, ponapa, insyaallah sabulân aghi' ka'ènto bhâkal èserraè, pas langsung èpabâli ka panjhennengngan, malè palebbiyâ sareng bhâdhân kaulâ. Bâ iyâ, Cong, jhâ' polana kabhutona. Èngghi, tapè kaulâ nèka untuk ollè pèssè ka'issa' kodhu padâ tana polè sè èjhuwâl marèya polè la du kalè. Aè, kala' nyaman. Èngghi napa èngghi? Kan kadhâng bâdâ satatangghâ'ân nget-nenget, bahkan satarètanan nget-nenget. Mon terro padâ saè, Kang, ampèyan saè ka tatangghâna, kadhâng tatangghâ ta' saè ka abâ'. Ghi napa èngghi? Kita yang selalu menghargai, kita yang selalu menghormati, tapi terkadang dia tidak tahu cara menghargai kita. Ghi napa èngghi? Bânnya' ta' bânnya'? Mangkana maju papadâ. Èhormat bân orèng senneng ta' senneng? Èhormat, èarghâi bân orèng senneng ta' senneng? Mon sampèyan senneng èarghâi orèng, èhormat bân orèng senneng, iyâ maju, pas senneng kèya, ngormat kèya ka orèng, ngarghâi kèya ka orèng. Ghi napa èngghi? Dhâddhi, polana abâ' pènter, polana abâ' alèm, justru orèng sè alèm, orèng sè pènter, orèng nèka sè kaadâ' harus memberikan contoh, bânnè cuek ka sè ghendheng, bânnè cuek ka sè ta' tao, sala kennengnganna. Ghi napa èngghi? Coba, bâdâ orèng soghi, ma' kèya tarètan kèng soghi. Pas sè soghi, ta' nyapa ka panjhennengngan, todus ta' todus sè nyapa'a? Harussa sè soghi napa sè mèskèn nyapa kaadâ'? Sè soghi. Mon sè mèskèn rajâ todus sè nyapa'a, mon sè mèskèn rajâ todus sè ta' andi' sè nyantowa. Tapè yu' bherri' conto, sè soghi wa nyapa kaadâ', sè soghi wa nyanto kaadâ'. Saèngghâ sè ta' andi' pas lebur ta' todusan. Ghi napa èngghi? Orèng sè andi' èlmona Allah, èlmo èkaandi', biyasana akhlak kajân mapan ta' mapan? Coba. Nyarè èlmo, taghâr abit, taghâr alumni dimma ka pesantren nèka, taghâr ka jhâbâ, ka tèmor, ka bârâ'. Biyasana mon jân tamba bânnya' èlmona, kèra-kèra jân tamba bhâghus napa enten akhlakka? Harusnya begitu, Bos. Tapi kenyataan real pada saat samangkèn, jân pènter abâ'na, jân alèm abâ'na, jhâ' kadhâng ngènthèngngaghi nèka sè bhudhu. Jhâ' kadhâng ta' patè ngarghâi mon bâdâ tamoy rèng ta' andi'. Jhâ' kadhâng ta' patè dâteng, tèla èonjhâng mon orèng mèskèn. Oh, mara ma' mèskèn, mon ta' andi' palèng jhâ' bisa lebbi asal buru bi. Tinggal kok ta' antara kamma kalau akhlak. Ngènè èngghi. Maka dhâri ka'dinto mon pas kaulâ bân panjhennengngan sè la alèm, pènter, memahami berbagai macam ilmu agama, akhlakka mapan, tèngkana mapan, mandhâna tamba lebbi bhâghus kalakowan akadhi ka'dinto. Ghi napa èngghi? Nyapa kaadâ' ka tatangghâ, nyapa kaadâ' ka orèng, ngolok kaadâ' ka sè bhudhu, ngolok kaadâ' ka tatangghâna bân ka tarètanna, mapan ta' mapan? Bhâghus ta' bhâghus? Mon cuek, sapa sè senneng? Ta' senneng. Jhâ' orèng nèka mon odi' apolong bân è masyarakat, ma' kèya andi' dhunnya, jhâ' andhellaghi dhunnya. Ma' kèya pènter alèm, jhâ' andhellaghi kaalèman. Jhâ' andhellaghi. Ma' kèya andi' montor, ma' kèya andi' Alphard, bânnya' pèssèna, jhâ' andhellaghi motorra. Ghi napa èngghi? Tapè andhellaghi tèngkana, andhellaghi akhlakka, andhellaghi kalakowan bhâghussa. Ra-kèra senneng ta' senneng? Kèra-kèra lebur ta' lebur? Ma' kèya bânnya' dhunnyana, ma' kèya bânnya' pèssèna, ghi nyarotheng malolo ka orèng. Tako' orèng sè nyemma'. Ghi napa èngghi? Lah, maka dhâri ka'dinto para tan-tarètan, manusia harus punya daya. Napa daya yang ada di dalam diri manusia? Yaitu akhlak bân kalakowan. Ètemmona dhâri raghâ, ètemmona dhâri tampilan-tampilan raghâ. Mon sennyom ka orèng, mon mora sennyom ka tatangghâ, berarti dhâlemma mapan. Mon lango'-marongo' malolo ta' patè nyapa, sombong, ka tatangghâ ta' bhâghus, ka orèng tadâ' panyapana, masa' dhâlemma mapan, jhâ' langa' jârèya. Ngghi. Bagaimana kaulâ bisa parcajâ? Jhâ' semma' ka Allah, jhâ' bhâghus ka Allah, kèng ka orèng sokerran. Parcajâ adâ'. Bagaimana kaulâ bisa parcajâ ka Allah hubunganna mapan? Mapan hubunganna ka Pangèran, kèng ka bhâlâ bân tatangghâ hubunganna cèlo'. Mangkana yèn kaulâ sakèng panjhennengngan terro taowa dâ' ka orèng mapan ta' mapanna hubunganna dâ' ka Allah, lihatlah sejauh mana bhâghussa abâ'na berhubungan dâ' ka sesama manusia. Ghânèka pon koncina. Karna bhâjângan è lowar anèka ongghuna mettona dhâri bhâjângan sè bâdâ neng è dâlem. Mon dâlemma anèka ampon ètampa'aghi ka lowar mapanna, maka lowar bân dâlemma nèka bhâkal bhâghus. La mon pon ampon kaulâ bân panjhennengngan, kabâlâ bân tatangghâ lebur, akhlak èangghuy, tèngka èangghuy, ka rèng towa mapan, ka tarètan mapan, maka ta' dumadiyân Allah akan selalu memberikan pertolongan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan pakoso' mon maos sholawat. Sampè' ra-nuri nèka adhâbu, bâgiyân ka kaluwarga-kaluwarga, tan-tarètan-tarètanna beliau nèka, "Mayu rapa, mon maos sholawat, HP-na rèya sabâ'." Kaulâ bân panjhennengngan sampèyan TikTok. Sampèyan TikTok, ih, maos. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Garam Cina dibakar dalam tanah. Yang penting bagi rata. Adâ' bânnè sholawat, masya Allah. Pasal bigi belit manjilat bâriyâ, Bu, adâ' rosa. Pahoso. Sambi pangennes. Asyraqal badru alaina. Kekerate. Min saniyatil wada'i. Tolè nangès kabbhi. Dhâddhi, bânnè kok, ya kok, apa nè laguna beri goyang dompet. Sallallahu ala Muhammad, tererere, sallallahu alaihi wasallam. Duta, duta, cocok, cocok, jos. Adâ' dhâddhi palapa. Awas. Anta syamsun, anta badrun. Duh, lejjhâr atè. Tang rajâ. Bagus. Insya Allah mon khusyuk, èkabul, pon. Ta' kèra ta' èkabul. Jhâreng apa, Bu? Nèka pon marè kè kaulâ kè, 4.444 nèka pon, aduh, la pon èpal-pal bân kaulâ. Kèng wah tadâ' napa, tadâ' perubahan napa, dâ'. Tello' ghâllu macana dâ'. Jhâ' kadhâng èkorupsi, ghâdhing sih, sapa sè ta' tao, engko' pernah kèya. Èkorupsi. La tasbih 100, langkap lè lèma'. Iyâ, kadhâng ta' èpateppa', ro. Iyâ, la mon ta' èpateppa', Mon ghighi koncina ka'dinto pas lalèma', mokka' konci, ghighina lalèma', pas èkorangè bân panjhennengngan tello'an, karè duwâ'ân, bâ' bisa bukka'. Maju, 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 maju. Bâ' bisa bukka'. Empèyan andi' konci, koncina sepeda motor, koncina ghighina nem-ennem. Pas marè ghuru sè ghighina nem-ennem, pas èkerrèk bân panjhennengngan karè tello'an. Èkontakkaghi ka sapèna, bâ' odi'. Tahan, Dhi'. La pola, Dhi', iyâ, pola, Dhi', pola. Ghi jhâ' korang, ghighina. Jhâ' jhâtana bân Hadratus Syekh Sufyan Salakhi Kholil As'ad, paèngghu, paraka, pakolo, empa', pa-empa' nèko dipaèlang. Tinggal la ngo-ngowan lagi aè, nasi gigi lagi ada. Udah gue ini kiai, Pak Ibu, pada kolom, Pak, aduh, apa? Ya, la mangghi cè' jangko tadi apa ya? Kok rezeki begun berat. Lah, kedua ka Kalimantan, Kalimantan. Tahun ini. Lagi aè nasi gigi. Ya, kaulâ kadhâng mudah gigi, mudah nyala'aghi, ghi napa ènggi? Oke, enga' kanja jhâlân rosak, la dewan sè ghighiri. Dewan ghighiri ngantos kèya. Anu, apa kolar mesin TV? Dasaran, mangkana jhâ' mudah ghighir. Neng media-media, neng TikTok-TikTok, abu bupati sè ghighiri. Dâ' nemmo bupati bân-bâsa, dâ' nemmo aspalan. Bupati ngantos kèya, yo. Nèka ghi' buru sataon, la ta' kèra kancang marè, nyemmo lè pèssè. Ayo. Ih, jhâ' ta' maèn TV. Oh, mau main bal-balan, mau main bal-balan. Umpa teman pan itu, anu, sapa namanya? Ronaldo, ciu, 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 ciu. Para teman dopa, para dopa ke gawang, wah, tendang. Panyaman iki, pon. Tendangan niku terus masuk. Wah, wah, lopot. Duh, gendeng Ronaldo. Cek, adi sekoni, panyaman. Soalnya main TV ngapa-ngapain, coba. Gini, gini. Pènter mon èsoro nilai. Dhâbuna ghuruna kaulâ, mon èsoro malaè, soro anilai, nèka palèng ghâmpang. Èsoro bherri' conto palèng ghâmpang, tapè èsoro menjadi conto. Sara ta' sara? Ya, rè kan ghâmpang dhâddhi bupati, bân, ya. Ya, tanya'aghi, ya, tanya'aghi. Nah, Pak Dewan, ghâmpang tuh Dewan, malarat. Menurut dia harus ini, ini sè ollè pèssè gimana? Ya, ini harus, wah, pokoknya, ini kadang hidup-hidup bisa. Nèng mara ollè, ya. Lagi kiri, bân, bân. Dalam, Pak, ini ke Pak Dewan, mana? Nèka ghighi sè jhuwâlâ. Maman, maman. Mangkana nèka. Mangkana kadhâng orèng kalèro, tafsir kalèro pèkkèranna. Bâdâ orèng ju'-toju' para tan-tarètan. Bâdâ kèyaè iyâ dâ' ju'-toju'. Wah, èkanjâ mowa jhârukong. Orèng atèna ngoca', "Korang ajhâr." Bâdâ kèyaè ajhârukong. Dila abit-abit ternyata ètemmo bubudun rajâ, Pak. Sapa sè nyala'aghi, mara? Mara, mara, mara. Bâdâ orèng apolong bân kèyaè. Angghep pon Pak Camat, ju'-toju' neng kèyaè. Ètanya'aghi, ta' amonyè, ongghu pèra'. Enta' patè ngarghâi rèya. Ternyata kèng cangkemma para tan-tarètan stroke ta' bisa aghuli. Sapa sè tao? Tidak ada yang tahu. Mangkana jhâ' ampo anilayan, oh. Jhâ' ampo anilayan tatang. Jhâ' ampo anilayan, oh. Iyâ, tarètan, tapè nilailah abâ' kaulâ bân panjhennengngan, di. Terros salamet, ayo abâ' pasalamet. Terros salamet, terros pojhur, ayo kalakowanna abâ' papojhur, tèngkana abâ' papojhur, kalakowanna abâ' pasaè, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpadhâddhi orèng sè sala. Mangkana pahusu' ca-macana pa asolat, pahusu'. Jhâ' rèng-orèng asolat ta' patè khusyuk, abhâjâng la nga'-enga'an ka otang. Allahu Akbar. Mungkin pertama la, lupa. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Rèn otang di kali 200.000 ka Bang Mekar. Lo kita ibâjâr padâ rèma. Allahu Akbar. Kadi majâdi ro ka dâna roma kongko' karè 100.000. Allah. Rèken abhâjâng, pas abâb, oh. Nah, nah. Tolong ada, nèka berarti abâ' nèka mon andi' masalah, andi' napa nyamana program ghellem kaodi'ân, itulah tanaman kaulâ bân panjhennengngan, ta' osa kaulâ nyala'aghi sèra, ta' osa nyala'aghi kèyaèna, ta' osa nyala'aghi Allah, ta' osa nyala'aghi bupatina, berarti kaulâ pon bân panjhennengngan nèka jhât lakar. Coba terro tanya'a kaulâ ka panjhennengngan, padâ serigala bânnya' neng è alas. Kèra-kèra pemimpinna serigala itu macan apa serigala kèya? Mana? Serigala. Padâ macan bânnya', padâ pemimpinna itu kèra-kèra macan apa patè'? Macan. Nyessayaghi ka sampèyan, Kang. Bung, ghi mon sampèyan bâk padâna kelinci kaulâ, ghi pemimpinna kelinci kèya. Bâ nyessayaghi, bâ nyala'aghi, nyala'aghi pemimpin, alapat. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, maka kaulâ bân panjhennengngan è nalèkana ngaollè masalah, è nalèkana ngaollè musibah, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum." Musibah napa bhâi sè dâteng ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Fabima kasabat aidikum, itu adalah ulah tangan kaulâ bân panjhennengngan dhibi'. Tergantung apa sè ètamen bân nèko. Tergantung apa sè ètamen bân kang-kakang. Sapa bhâi sè namen jhubâ' bhâkal tombu jhubâ'. Sapa bhâi sè namen bhâghus bhâkal tombu bhâghus. Mangkana mon men-tamennan mayu pabhâghus. Mangkana mon men-tamennan ayo pamapan, mallè tombuna bhâkal mapan. Tabuwânna kèng ta' padâ bân sè ghellâ' laèn. Sakonè' ghun èonè'. Ta' gitu, ta' gitu. Ya. Mangkana. Monna. Onè', onè'. Onè' jârèya kan anu. Lagu anu ghânèka kan, lagu apa, apa? Onè' biyasa enga' katarèyon. Bânnya' nèng kotabuwân, kan bânnya'. Enga' syukur alawa. Ting, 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 ting. Adul kennang, adul kennong, ngala' duwâ'. Tahu, tahu, tahu. Ya. Mangkana mon namen kaulâ pabhâghus mangkana. Oh, la jârèya anu, jârèya gambus jârèya. Laila sè manis, kebon. Sangkènè ta' bânnya', anjir, kebun dulu kada. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dâri ka'dinto para rabu sè moljâ, beliau majâgâ sholawat nariyâ ka'dinto bânnè kèng sobung parlona. Para beliau-beliau makon istiqoma'aghi sholawat nèka bânnè kèng karana tadâ' lako. Adâ' parlona, parlona bânnè urusan dhunnya, parlona bânnè urusan mellè montor, parlona bânnè urusan mecce' roma, tapè parlona bârâmma abâ' sè dâ' sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Mallè nyaman ma' odi'na dhunnya akhèrat dhâggi'ân. Parkara sampèyan maos sholawat nariyâ rejhekkè tambâ nyaman, bonus. Bonus. Jhâ' sarè, jhâ' dhâddhi tojjhuwân. Wah, dhâddhi tojjhuwân, maca sholawat nariyâ panyèhèr orèng. Dâ', bâdâ sholawat nariyâ panyèhèr. Napa? Kènè' ènggi? Bângki para tan-tarètan sè moljâ. Mangkana beliau ka'dinto ngastètè. Asholawat ngastètè. Tamaso' ngarang sholawat, lagu-lagu beliau ngastètè. Mapan karanganna beliau. Ungguwân. Ulu mendila beliau. Hadratus Syekh Kholil. Syairnya, karangannya, karyanya dibaca, èmaos, gerimis. Ta' ojhung-ojhung. Allah mabhunga abâ'. Kira. Allah mabhunga abâ'. Allah mabhunga abâ'. Allah masenneng abâ'. Sapa sè mabhunga, Ben? Bo, mon ma' tako', mon tako' mon. Kata kan maju tèdung kok tèdung lagi, Dik. Kèng jhâ' tèdung ghentang. Ta' nyaman mon tèdung, tèdung murkep kok. Ayo. Sapa sè mabhunga, Ben? Jawab kompak. Sapa sè mabhunga, Ben? Sapa sè mabahagia, Ben? Lerres ta' lerres dhâbuna? Allah mabhunga abâ', Allah masenneng abâ'. Kina lagi. Beng, ki para kobâsa, mon èresapi, mon ta' èresapi, ta' bisa. Allah mabhunga abâ'. Èngghi bâgi jogetan, Pak. Goblok. Allah, tak gendut, tak gendut, tak gendut. Ada. Ada lah. Coba resapi, ma' iyâ ongghu sè mabhunga jhât Allah ongghu. Sè mabahagia jhât Allah ongghu. Ètegghu' dhâdhâ Allah mabhunga abâ'. Allah masenneng abâ'. Iyâ, iyâ. Allah sè mabhunga abâ'. Allah sè masenneng abâ'. Bhender, Ghustè. Dâ' iyâ. Kèra-kèra ètambâi ta' ètambâi nè'matta? Ètambâi. Ghâruwa kaangghuy maènga' kaulâ bân panjhennengngan. Beliau maènga' abâ'. Iyâ ongghu. Sapa sè bisa arassa'aghi kabhunga'an sè bâdâ neng è abâ'na? Allah sè aberri'. Berarti engko' kodhu nyemma' dâ' ka Allah. Nèka para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, maka dari ka'dinto para hadirin, kita yang selalu istiqomah maos sholawat nariyah, moga-moga èkobhulâ bân ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka biaya bânnya' nèka para tan-tarètan. Bân ollè berkat, Ki. Ollè, ollè. Ollè napa, ollè napa? Roti, bârâmpa jumlana? Ora bito, aèng, aèng ollè. Ollè. Gratis ta' gratis? Nyaman ta' nyaman? Lagi yang punya torè, Pak Dewan. Ora. Hah? Ngèrèm roti mulu. Iyâ, gua pira roti korang. Wah. Alah, kok ini pun terus jalan. Ngghi, ngghi. Saè ta' saè? Saè. Nèka, ya ta. Roti iki, ini gula. Ta' tahu, Pak. Roti tong. Ini niki gua sampai kasang. Benteng, pon, pon. Pon bulan. Biar berapa? Kaghulâ. Ngono. Tebel. Oh, ora. 25 juta nih, jân ghulâ. Kosong buwâng tello'an. Mon ta' ghi' ongghu. Mantara mabâdâ nga' nèka, ghina mèngghi. Mon ta' ghi' senneng ka kabhâghusân, lebur ka ulama, lebur ka Kanjeng Nabi. Anapa mapolong sampèyan? Ya, tidak parlo nèka. Kenapa parlo? Ora polong sampèyan, janji pira neng-neng nèka. Apa parlo? Bâdâ parlo. Beliau ollè pakon ghi dâri Hadratus Syekh, beliau ollè pakon ghi dâri beliau-beliau, sehingga pas bâdâ sambungan dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka son, nah, si bâri'na korang nyaman, mangkèn nyaman, mangkèn abit dulu. Oh, bos. Isi obah pun pèra', arowa jeruk. Mon lessong jhân nyaman, tabbhuwân jhân nyaman, yâ. Kèng ghellâ' nabbhuwân ta', yâ. Ajhâr ghâllu nèka, kèra maksud. Alhamdulillah, moghâ-moghâ sè apolong sadhâjâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat èsambhungngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjhennengngan aghellâ', mon ghellâ' dhâddhiyâ kabhunga'an, ghi. Katèmbhâng bân neng è pangajiân ngo'-marongo', ghâruwa termasuk makerso' dâ' ka saraf-saraf yang ada di dalam diri kita. Tapè mon aghellâ' bân bhunga, korang mokka' saraf, melenturkan saraf-saraf yang ada neng è abâ'. Mangkana orèng stroke mon terro cepet tabârâs, entar ka ghulâ, dhâddhi malè èlawa'è bân ghulâ. Ongghuwân, ta' stres. Karna orèng mon stroke nèka para tan-tarètan terro cepet tabârâs, maka jhâ' sampè' jenuh pikiran. Kodhu selalu dihibur. Dhâddhi binè, mon teppa'an rakana sakè' stroke, empèyan pa' anu, napa nyamana, selalu menghibur. Hamko hami se gilano, la, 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 la. Ghellâ' kan pon ghi kan? Enten ongghuwân. Weh, kan bâdâ sapa ro? Neng è TikTok rowa. Kan TikTok kebun pèra' ajogèt, kèng ajogèt mabhunga rèng towana. Sapa ro nyamana, Bun? Waduh. Rèng orang tuanya selalu. Oke. Tadâ' pora bân rajina lajâ jogèt tekun. Kèng rèng towana kèk-ngalèkèk mon sè ghânèka ana'na jogèt. Senneng orèng towana. Makè ta' èberri' pèssè, ta' èberri' napa. Ghun pèra' jogèt è adâ'na orèng towa karna terro menghibur. Bhunga orèng towana ollè ridha dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon TikTok nga' rowa ngajhi, menghibur orèng towa. Goyang dompet. Oh, mau metal-metal. Ola. Dhâddhi olar. Pon cokop dâri pa-ponapa sè padâ pa' bânnè sampèyan ghi, dhâddhiyâ èlmo sè barakah bân sè manfaat. Manabi bâdâ kakorangan bân kacangkolangan, dâri pa-ponapa sè kadhâbu, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap sè sobung bâtessèpon. Enga' ra-kèra yu napa sè padâ pa'? Napa'an? Hah? Èsoro pasabbhâr dâlem menghadapi masa, terros èpakon salèng lebur dâ' kabhâlâ bân tatangghâ, èpakon salèng lebur bân nyambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi bân para ulama. Èsoro angghuy jhâ' patè nyatorè kasala'anna orèng. Iya, iya, iya. Pon cokop, kurang lebbina. Assalamualaikum. Ente' longi no masih cedok. Makanya, ya, Pak Dewan beli pada warna. Tanya kan, kok tersinggung deh. Billahi orang anu gula. Ya Allah, cerita asam lambung. Mari ghi, ampon, mari ghi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Ngiring sadhâjâ. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله محمد. صلى الله عليه وسلم. Abâ' kaulâ sadhâjâna, anèka bânnya' sala bân dhusa, è malem mangkèn torè nyo'on sapora ka Ghustè Allahu Ta'ala. صلى الله على محمد. صلى الله، صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الجسد، وعلى قبره في القبور، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا بهداك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في الرضا، ولا تجعل ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ajunan sè maha bellas bân sè maha kobâsa, ya Allah. Ajunan sè nyèpta'aghi langngè' bân bhumina, ya Allah. Ajunan sè maodhi' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Sè magerra', sè masèhat, sè mabhunga, sè mabahagia, ya Allah. Sobung salaènna Pangèran angèng ajunan. La ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Dhu Ghustè, abdhina sa'at samangkèn apolong tor akompol, karna èsto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, karna lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, karna cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. È sa'at samangkèn apolong abdhina sadhâjâ, ya Rabb. Èstona ta' jhâu dhâri sala bân dhusa, ya Allah. Bânnya' kalakowan kasala'an bân dhusa-dhusa sè èkalako sareng abdhina, Ghustè. Maupun dhusa dâ' ka ajunan bârâmpa kalè abdhi dhâlem adhingghâllaghi ibâdâh sè èpakon sareng ajunan, ya Allah. Bârâmpa kalè abdhina adhingghâllaghi solat. Bârâmpa kalè abdhina korbhân neng è dhâlem powasa. Dhu Ghustè Pangèran, sala bân bhendherra abdhi dhâlem ka'dinto nyo'ona sapora, Ghustè. Lebbi-lebbi sala dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, kadhâng iriyan ka tatangghâ, kadhâng ambu urusan-urusanna tatangghâ, kadhâng ambu maca'an jhubâ'na tatangghâ, kadhâng ambu ngurus bân burighân dâ' ka tatangghâ. Sala bân bhendherra abdhi dhâlem nyo'ona sapora, Ghustè. Lebbi-lebbi dâ' ka rèng towa duwâ' abdhina, ya Allah. Bârâmpa kalè abdhina nyenthak orèng towa abdhina, ya Allah. Bârâmpa kalè abdhina ka'dinto ghighir dâ' ka orèng towa. Bârâmpa kalè abdhina bângal ngoca'-ngoca' dâ' ka rèng towa bân mattowa, Ghustè. Ka'dissa' sè maraji abdhina, sè parèng rendhâ ka abdhina, ya Allah. Bârâmpa kalè abdhi dhâlem manangis orèng towa. Bârâmpa kalè abdhina ka'dinto nyentak dâ' ka orèng towa. Bârâmpa kalè kadhâng abdhina sokor dâ' ka orèng towa. Dhu, Ghustè, rajâ saporana abdhina dâ' ka ajunan, ya Allah. Bukka'aghi kalabân nur sholawat atè abdhina abukka' kaangghuy bisa mabhunga dâ' ka orèng towa, ya Allah. Bherri' pangataowan neng pangartèyan è atè abdhina kalabân nur sholawat, saèngghâna atè abdhina abukka' kaangghuy ngèstowaghi dâ' ka orèng towa, ya Allah. Kaangghuy bisa mabhunga dâ' ka orèng towa, kaangghuy bisa membahagiakan dâ' ka orèng towa, kaangghuy bisa mabhâjjhrâ dâ' ka orèng towa. Dhu, Ghustè Pangèran. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.